Bonjour, dans cette vidéo, je vais vous expliquer comment utiliser votre capteur Inner Balance Cohérence Plus en combinaison avec l'application HeartMath. Même si cette application est exclusivement en anglais, vous verrez qu'avec ces instructions simples, il vous sera possible d'utiliser et d'optimiser l'utilisation de votre capteur Inner Balance avec l'application HeartMath et d'améliorer ainsi votre entraînement à la cohérence cardiaque. Commencez d'abord par installer l'application HeartMath depuis l'App Store si vous avez un appareil iOS ou depuis Google Play si vous avez un appareil Android. Créez ensuite un compte ou connectez-vous à un compte existant. Allumez maintenant votre capteur, clipsez le détecteur auriculaire à un lobe d'oreille et le module à votre chemisier ou votre chandail. Ouvrez ensuite l'application et appuyez sur le cœur pour démarrer une session. Nous allons d'abord régler les paramètres. Nous commençons par le minuteur qui détermine la durée de votre session. Vous pouvez opter pour un choix rapide, 3, 5 ou 10 minutes, ou un choix personnalisé. Nous recommandons des sessions d'au moins 5 minutes, idéalement 3 fois par jour. Nous avons choisi 3 minutes pour cette démonstration. Réglons ensuite les sons. Le Breath Pacer Sound est le son qui guidera votre respiration, ce qui vous permet de pratiquer les yeux fermés si vous le souhaitez. Le Coherence Level Sound est le son qui vous avertira de tout changement de votre niveau de cohérence. Vous pouvez décider de désactiver ou d'activer ces sons selon votre meilleure convenance. Le dernier réglage est celui du guide respiratoire. Le curseur vous permet de sélectionner la durée de chaque cycle de respiration. Ce cycle est divisé en 2 parties égales, un temps d'inspiration et un temps d'expiration. Le cycle optimal est de 10 secondes, c'est-à-dire 5 secondes d'inspiration et 5 secondes d'expiration. Il est toutefois important de commencer à un rythme qui vous est confortable. Vous pourrez l'adapter au fur et à mesure de votre entraînement. Lorsqu'on pratique la cohérence cardiaque, l'inspiration est tout aussi importante que l'expiration. Voilà pourquoi il n'est pas possible de les ajuster séparément. Vous allez maintenant pouvoir démarrer votre session. Appuyez sur le cœur au bas de l'écran pour lancer la recherche automatique de votre capteur et le calcul de votre rythme cardiaque. Cela peut prendre une dizaine de secondes. Nous avons ici accéléré cette calibration. Synchronisez votre respiration avec le cercle concentrique intérieur ou avec le son si vous souhaitez fermer les yeux. Inspirez lorsque le diamètre augmente et expirez lorsqu'il rétrécit. Vous serez averti chaque fois que votre niveau de cohérence change. Lorsque votre cohérence devient haute, c'est-à-dire lorsque vous entrez dans la zone verte, les petits points blancs s'aligneront avec la circonférence du cercle extérieur. Vous pouvez accéder à un autre écran en appuyant sur le bouton supérieur gauche. Sur cet écran métrique, vous retrouvez votre guide respiratoire pour continuer à synchroniser votre respiration. Rappelez-vous que la fréquence de respiration est celle que vous avez sélectionnée dans vos paramètres initiaux. Vous avez également un aperçu de la variabilité cardiaque en temps réel. Nous parlons de cohérence cardiaque lorsque la courbe est ample et régulière, comme dans cette démonstration. Vous pouvez également voir votre niveau de cohérence. La zone jaune équivaut à une cohérence basse, la zone bleue à une cohérence moyenne et la zone verte, votre zone cible, à une cohérence haute. Vous pouvez modifier la répartition de ces zones. HeartMath recommande d'augmenter le niveau de difficulté lorsque vous êtes 80% du temps dans la zone verte. Nous vous montrerons comment effectuer ce réglage à la fin de cette session. Au sommet de l'écran, vous remarquerez 3 valeurs. À gauche, le décompte du temps de session. Au milieu, votre valeur de cohérence actuelle et à droite,
vos points de cohérence en cours de session. Notez que vous pouvez anticiper l'arrêt de la session en cours si vous le souhaitez en appuyant sur End. Un signal sonore vous avertira de la fin de la session. Vous aurez ensuite accès à l'écran des résultats. Au sommet de cet écran, vous trouvez un tableau avec deux colonnes. Dans la colonne colorée, vous trouvez successivement votre cohérence moyenne, par exemple 5.8 dans cette session, et les points de cohérence obtenus, ici 191. Dans la colonne blanche, vous trouvez successivement la durée de la session, ainsi que votre fréquence cardiaque moyenne. En appuyant sur la roulette des réglages dans le coin supérieur droit, ensuite sur l'option Réglages de session ou Session Settings, et finalement sur votre zone verte ou Your Green Zone, vous pouvez modifier le niveau de difficulté. Vous pouvez choisir entre différentes valeurs qui seront les valeurs minimum à atteindre pour entrer dans la zone verte. Nous vous rappelons que HeartMath suggère d'augmenter le niveau de difficulté dès que vous restez 80% du temps dans la zone verte. Mais ce choix vous appartient, bien entendu. En appuyant sur l'icône Learning, qui signifie apprentissage, vous avez accès à des fonctionnalités supplémentaires comme des programmes, des cours ou des techniques guidées vocalement. Ici, tout est malheureusement en anglais uniquement. Sachez toutefois que les 3 techniques de base de la méthode HeartMath vous sont accessibles en français sur cette même chaîne YouTube. D'autres suivront peu à peu. En appuyant enfin sur l'icône My Progress, qui signifie ma progression, vous verrez apparaître vos statistiques générales ainsi qu'un aperçu de l'historique de vos sessions antérieures. Vous savez maintenant tout ce dont vous avez besoin pour démarrer votre entraînement quotidien à la cohérence cardiaque. Nous vous suggérons d'essayer d'obtenir 300 points de cohérence par jour. Si vous y arrivez relativement facilement ou rapidement, nous vous suggérons d'alors obtenir 500 points. Un niveau de cohérence bon est de l'ordre de 2, au-delà de 3, votre niveau de cohérence est excellent. Dans une prochaine vidéo, nous vous expliquerons comment utiliser le même capteur en combinaison avec l'application InnerBalance. D'ici là, nous vous souhaitons un excellent entraînement. À bientôt!